Un matin d'école tout à fait normal, je pris le bus, comme tous les jours. La routine de la vie. Ce jour-là, il faisait très sombre, d'épais nuages empêchaient les rayons du soleil de passer. Soudainement, dans un virage, peu avant le prochain arrêt, un chat passa sur la route. Le bus le percuta. Personne ne réagit, excepté le chauffeur qui en rit. La pluie commença à tomber de plus en plus fort. À l'arrêt suivant, un jeune garçon monta. Un pantalon noir, des chaussures noires, une veste noire. La capuche cachait ses yeux, ne dévoilant de son visage qu'un large sourire à la dentition particulièrement longue, fine et pointue, en particulier ses quatre canines. Il se posa devant le chauffeur et le tua des quatre griffes acérées sortant du bout de ses doigts. Le conducteur tomba dans une flaque de sang. Un mouvement de panique éclata. Quelqu'un appela la police. Je regarda la route derrière moi, le chat mort avait disparu. Quand je me retourna, le garçon n'était plus là également. Ne croisez pas la route d'un chat noir, cela porte malheur. Plus que vous ne le pensez.